días, señores padres de familia, estudiantes, maestros y maestras de nuestra querida comunidad educativa Cuarto Centenario Tarde. Hoy hago uso de las palabras para enaltecer el orgullo de los bolivianos y bolivianas en estos 196 aniversario de nuestra querida llamada patria. Queremos resaltar como institución educativa aquellos valores cívicos y morales que dejaron aquellos protomártires de la independencia para que sean ejemplo de poder seguir, luchar y siempre ir hacia adelante por esta amada patria Bolivia. El sentimiento que embarga a toda la comunidad educativa boliviana se hace reflejo en este acto que refleja civismo y cultura ante todo para todo y cada uno de ustedes, bolivianos y bolivianas. Comunidad educativa, ayúdenme a decir ¡que viva Bolivia! Un poema a Bolivia, patria del laurel y olivo, del cóndor que se levanta, de la montaña que canta. Patria de color nativo, abecedario de cimas que se siente palpitar, nuestro de climas sin beso de mar. Dulce patria, prisionera sobre la torre serana, ya clarea la mañana de tu libre primavera. Corazón de prominente que se desgrana de la cumbre, y por tu herida reciente arroja chorros de lumbre. Independencia de Bolivia. Buenos días, querido señor director, profesores y compañeros. Hoy les voy a recitar de Rodolfo Raguzzi. Soy boliviano. Soy boliviano, viva mi patria. Mi patria es bella como la estrella matinal. No hay en el mundo suelo más rico que mi suelo. No hay bajo el cielo tierra mejor. Viva mi patria, viva sus libertadores. Pendón glorioso, de ti orgulloso siempre estaré. Feliz si puedo vivir cantando tu insigne historia, de tu gloria mártir morir. Muchas gracias. En esta oportunidad me siento privilegiada el poderles compartir la reseña histórica de lo que fue un 6 de agosto de 1825. Estas ideas de libertad van a surgir en el año 1780 y 1781. Cada 6 de agosto conmemoramos la independencia de lo que es nuestro estado. Prácticamente fueron 15 años de lucha, desde 1809 hasta 1825, que llegamos a consolidar nuestra independencia con dos personajes muy importantes, que van a ser Simón Bolívar y Antonio José de Sucre, nuestros padres de la patria. Un 10 de julio de 1825 se va a redactar el Acta de la Independencia en nuestra Casa de la Libertad, la cual se encuentra en el departamento de Sucre, a la cabeza del presidente de la Asamblea, quien va a ser José María Serrano. Él va a redactar el Acta de la Independencia y es ahí donde van a estar las cinco provincias altoperuanas, quienes van a decidir, ¿no?, que Bolivia va a llegar a ser independiente. No va a formar parte ni del Bajo Perú, no va a formar parte de la Argentina, sino se va a consolidar en una república libre e independiente y soberana, ¿no? Es así que nace Bolivia la vida independiente, con cinco provincias convertidas hoy en departamentos: La Paz, Chuquisaca, Santa Cruz, Cochabamba y Potosí. Gracias a estas provincias, Bolivia llega a conformarse en lo que hoy es los 9 departamentos. Así, de esta manera, conmemoramos, festejamos el día de nuestra patria amada Bolivia. Orgullosos de ser bolivianos en esta tierra que habitamos. Que vivan tus 196 años, mi querida amada patria Bolivia. Nuestro orgullo es tenerte en la vida, y nuestro anhelo morir por tu amor. Nuestro orgullo es tenerte.
La paz, altiva y tenaz, siempre imponente y bella, cuna de la libertad, tumba de tiranos, del Choqueyapu la vera, la piel del blanco Illimani. ¡Aullagas otra vez! Filón de riqueza y patriotismo, sin par el valor y de nuevo de tus hijos, la eternidad ha de cantar su seno glorioso. Oruro, impotente y valeroso. La perla de Illimani oriental, moza airosa, flor hermosa del arenal, tierra de aroma y de luz, selva y jocunda y fecunda, que de tus frutos de amor nacen tus hijos. Santa Cruz. Tarija, ofrenda de amor a ti, patria amada, fue la batalla de la tablada. Con la derrota del opresor, la muy leal eres tú. Tarija, moza airosa, chapaquita, flor donosa. ¡Se va la primera! ¡Quitarse los pañuelos para bailar esa cueca! ¡Y adentro!
imperial, portento de Argelio, gran Potosí, gran riqueza de prodigio, tu entraña que extraña, que un puente de plata que uniera dos mundos por sobre los mares pudieron hacer. Eres tú, gran Potosí. Con su encanto a la tierra mía. Beni, tierra preciosa, de mujeres hermosas, de selva majestuosa y clima tropical. Tu riqueza es un orgullo de Bolivia, oh tierra prodigiosa, oh tierra virginal. Chuquisaca, la charca culta y señorial, la plata inmortal, Sucre es la capital. En este día te ofrezco la gloria de tus cuatro nombres: Ciudad Blanca, Sucre, Chuquisaca y Charca. Pando, oh majestuoso Pando, con un paisaje de bello color, tienes esas selvas donde ruge el jaguar, tus palmeras de belleza tropical, querida tierra sin par. Cochabamba querida, ciudad de bello encanto, valle feraz sin par, pueblo de paz que sabe amar, la coronilla es testimonio de tus mujeres con valor, dieron sus vidas para oponerse al opresor.
Hace 141 años que me siento cautivo. Ahora anhelo el día en el que me rescaten de los chilenos. Añoro el día en el que finalmente pueda volver a formar parte de Bolivia. Bolivia, agradeciendo la participación de nuestros queridos estudiantes de la unidad educativa a cargo de los maestros Elías Ramos, Osvaldo Murillo, Anel Salazar y mi persona Vanessa Camila. Muchas gracias.